Hello sani ketar video hingke sing tabu biang tangnani nai tonglai ko baba reading jak bin babu no nasing tongo hingke tabu bin babu sokpai sono na paitai ko gari driver no naharmani an loge hingke asuk bo gari rok maya ko bo hani ko para rok simi serok ko hingke yang bazar rok hingke tangya ko ambagi gari driver no nahari pai tabu si sokpayo hingke sing tabuk ayang parao thana nai tongo chini nogo hingke iko baba ke bin babu bai biskango kakha biskango se kana pho bin babu bai hingke chung tabuk ke champana sok pai kya iko tabuk chung champana koro kisa bathagi mani rok terang nai hingke iko thanda rok paikha koti rok paikha serai rok ni bagai hingke chung iko tabuk pai bai kya hingke tabuk chung nogo thangsinai hingke chung iko parao sokpaikha mama sungni dogano hingke iko bin thagoni bike nogoi sini ui tongo bo agi kamani tangphang sini tongo bo mama ni bike no hingke tabuke iko bin nana suno dogan jora nana paikha ayang nogo gari sogoyo haifan tabuke Rama yang walo man bagai philok maya hinui chung dogano no bo thaka hingke mama koto bai malai dekha mama koto bo rasijagui habai thangkha ang video khaimani hingke tabuke chung nogo thanglai tongo iko khetorok bo iko mai sam tangnani se ojon nanai tongbai kha mai uskang haise bodbai mani ama songlai chini khet rogo mai koto jatnai uskang haise bodbaio hingke baksa hingke to dati no bodbai kha hingke iko nogo sokpaikha iko wak chini wak pokiri kalaijak darani wak hingke babu ayang wak khana nai tongo ayang pokiri paro hingke chung tabuke iko nogo hablaikha nogo hamase wati rok ni bagui dati no sam rok thango achaibai borong singui tongo kha hingke tabuke ang diboni mai mi songui tongmani hingke banta mosden khainai kaisa hinui mangso kaisa songkha hingke tabuke ang banta mosden khainai hinui banta khoroi tongoi hingko naidi chini nog ni banta kwbangma tongo iko chini nokrao no achainai satmaya yang dara koto ni bwsajuk kat chirokjaknai current bai abo bai pamani nadi yasi chotui sabini hingke tabuke chung yang bai songni nogo phailaijak basi kwchar bai hingke naidi ko Rama ni obosta wati ni bagui tam tongkha Rama rok odek modek tamjani swnamui karbaioi otui tongkha tabuke naidi Rama pura bo swnamjak baiya odek modek swnamjak Rama rok tabuke chung bai song nogo sokpaikha iko basi bai abo basi songni suise mari no sini ya sungui tongke ro kheno basi no hingke chung iko bai songni nogo habui iko angke khum nai tongjago kha o khum no naithokjago tamoni hingke plastic ni hayung tongo khum kubui wngya hayung tongo plastic ni khum hayung tongo yanglai soi khum se abo nadi iko borai kwchak wngjakta hingke bubar hayung tongo hingke obo khe nadi khum kotorma borok bai song khalsi purjao paimani pho kotorma abo puraui se 700 taka pho hingke angke dam kwrai wngjak soka aske hamsak soka khum naithokjak soka hingke iko borok ni asukjaknai abo borok naithokjaka abo plastic ni se hingke tabuke iko yong rignai phunugui tongo rignai phatna hinui nadi iko yakbai takjak rignai mereng naithokkha abo hajar kaisa khe phatna pho hingke iko nai taibo tongo rignai kwbangma yong ni oro erpor angkhe abo naithokjak jotono rignai mereng rok 1k kheno mannai hino haifano yong khe pharia hinui tongo angkhe saka phaldi hinui kwbangma tongo hinui hingke tasi puira phunukma hingke abo khe bai takmani abo khe phalnani kok hingke abo khe yong ni abo khe pharia angno kannai hinui sao bo hingke yango khe iko basui rignai 5 ni khwtwng rwui rwphaikha iko bai songno yong songno takdi hinui naidi bini khwtwng bangmani angkhe iko basi kotora no turnani nai tongkha dogan jora khum rok tuijak mandi rok yakpaiya hinui angkhe tabuk nogo thana nai tongkha iko chwraibasa khe bini thago bai bamjagui tongo bini thago bamui tongo thangka hingke tei mabang grak hinui iko nog ni simi bamui phaimani bini thago hingke bini baba chwraibasa bini baba khe ayango gari driver bai achuklai tongoi mani ano nasingui redjagui
Hingke iko tobo khe chwng nasinglai tongo cherai bwsani bini babu no yang samung khainai rok bo sokbaibaiha toisong borok bo kisa sani bagui tamo phai hinui chungo kisa sano waisa wuisu beraina nango hinui phaikha hinui sakata borok no toisong no hingke tini ni video chwngno sinai tamoni hingke ani phone no charge kwrwi phungni simi current kwrwi tak sari se phaio hingke ba ang bagi video khaima rwya hingke oro no video pailai sinai tini khe ang.